Laga mi bisa asina, si boso ke bo, si boso ke wak mi jaarrekeningennan, mi ta duna boso. Mas mi por bisa riba esei. Nan tei, i si hende ke bisa ku nan no tei, ami no por yuda, e jaarrekening tur aña wòrdu entregá, i si boso ke mas informashon, Cbos, Coördinatiebureau Output Subsidie, tur aña a hañ'é di mi, segun mi asta potrèt mi tin ora mi entreg'é. Esei ta un esei ta un bon pregunta. Si mi mag añadí tambe na señor Kok. Básicamente e jaarrekening ku nos a entregá jaarrekening, pero ta un samenstellingsverklaring. Dus i loke e accountants protocol, manera ku minister ta referí na dje, ta eksigí un audit, audited financials. Dus ta un grado mayor di standardnan ku bo ta usa pa bo por traha e jaarrekeningennan. Pero kiko ta pasa ta pa nos yega einan e ta bai tuma nos mas o menos un doshen mil extra pasobra nos tin mester di personal adishonal pa por hasi functiescheiding den e proceso di administracion di Saba mes e ora, onder andere. Dus bo tin ku pidi, bo tin ku buska personal adishonal i bo tin e gasto di accounting tambe ku ta relativamente haltu. Dus bo ta piana einan so kaba di un 200 mil ei. Anto loke nos a hasi ta e fe kuminsamentu ku nos a kuminsá ku output na 2017, nos a bisa nan tambe, People, nos no por kuminsá ku audit, pasobra e tempu ei nos a kai di bou di gobièrnu unda ku bo ta entregá tur bo papelnan pa bo haña bo salaris i e kachi kachi di e supsidio pa operashonal. Di di ripiente bo tin ku bai traha bedrijfsmatig ku un audit ku anto nos a bisa nan esei no por, bo tin ku bai traha den bo organisashon pa bo haya tur e protokòlnan, pa bo haya bo hendenan i e plaka adishonal pa bo por hür in un accountant di afó ku ta kosta bo hopi plaka pasobra esakinan ta RA, hendenan ku ta bon studiá, pa por hasi e audit. I e tur i tur di e accountantnan ku nos a pidi ku ta ta tres a bisa nos, Remo, bo no por bai pa un audit pasobra boso no ta kla p'e i e ta bai dura un par di aña promé ku boso yega nan. E ta jammer ku nan ta keda tira riba transparensia i mi ta kere ku Den e kaso asina e ta mihó pa bai na e instituto ku nos ta traha kuné dor ku nos tin ku a traha kuné mandatory ku ta Cbos i puntra nan e mesun preguntanan. Awor kiko nan tin di kontestá. I nos tur aña ora ku mester entregá e ta bai pa minister di finansa, e ta bai nos minister mes, e ta bai pa Cbos i desde di aña pasá nos tin ku mand'é pa direksi direkteur di direksi finansa tambe. Tur aña. Manera nos keda kla ku nos jaarrekening nos ta haya nan ta haya un karta di mi konhuntamente anto by the way e ta bai via di bits tambe. I segun mi, segun mi. Dus e evidence tin nan. Correct me if I'm wrong, pero segun mi nos a entrega tur e jaarrekeningnan durante di añanan i segun mi nunca un minister a bisa nos cu nan no ta acepta e jaarrekening cu el a worde presenta. No. Correct me if I'm wrong. Tema a cuminsa e prome aña si cu Schwengel, algo a bay fout cu e jaarrekening cu e administrateur di mi a entrega como concepto. Pero nos ta drechi. Esei ta un un kos chikitu, pero for de rest nos ta entregá esun nobo despues. Dus esei ta algo ku semper nos ta sòrg pa entreg'é. Dus no ta asina ku nos. Pero tempu a bisa ku ta inkorekto òf mester wòrdu entregá den un otro formato? No, mester entregá den un otro forma. No, no, pero e ta un konsèpt. E ta un konsèpt. No ku e esho tabata ku ta un samenstellingsverklaring. Esei nunka no a wòrdu no a wòrdu publiká na Saba. Nunka no ta un. Nunka eso no a bisa. No. No a bisa no no ta akseptá e manera ku e jaarrekening ta wòrdu presentá. Esei nunka no a wòrdu notifiká na Saba anto. Ya. I nos tin hopi karta ku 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 ami ta hopi abierto ku ku desnoud si mester nos ta publiká. Unda ku por wak ku di nos banda nos a hasi tur esfuerso pa nos yega na por hasi e e protokòlnan manera ku mester ta pa ku un supsidio bou di e sistema di output. Danki. Danki. Thank you. Danki pa boso presensia.